tous les réunions et débattre. Elle a l'esprit je sais pas, d'une grande ouverture. Je fais l'associer dans les associations, dans la coordination des associations des femmes. Parce que moi aussi à l'époque j'étais étudiante et j'étais dans une association à City. Donc on se rencontrait à Alger, on s'est rencontrés à Tizi Ouzou, on s'est rencontrés à Boumerdès et c'était des débats. C'était une époque, juste après l'ouverture démocratique de 88, c'était une époque où on croyait tout pouvoir faire. Effectivement, donc les associations partout pour les droits des femmes, l'arrivée du terrorisme, ça nous a plongé dans la terreur et que le Nabila nous a terrorisés. Je pense que le خوفني دايرين فلانا لا تيروري دايرين فلانا je pense qu'il ما كاين jamais تسوي في الشغل السلمي الساتورة الحمد لله ثان لن إذا كنت تدرن لن إذا تخدم من القيمة لن إذا نبغى يبغى نبغى داغني كنيا أكريسميس شاك فوا تسنادر شاك فوا ديزي سواس أتنفير أين تخدم en tant que militante socialiste, en tant que militante féministe, ça. مازال نحوج الكوراج باش تنيا les problématiques là dans la société. Attention à Claude il vient يلقى نفهم كلاوين donc c'est un signe bien مازال نصوراني ذاتي لوين كتبقى كنخمم تكمل سيدنا يولي في دينان بلي باش نبدل التسويق الا قتل مليون تيبدل كومبيتيس مليون تيبدل دون سون بوان مليون تيبدل فاميتيس انا ديال كازا تيداوين ونقبل راه الباطل ونقبل راه وين عندما لا من ولا الباطل نصوص مرة الباطل في الطول نصوص مرة وين ديسكان الدراري ساتي ديسكان كيف في ديسكان قشيشه ديسكان تقشيش عطاني ما يسكنني كيف مسنيه هذه قدر يتماس هذه قدر يتماس هذه قدر يجلس هذه قدر خلطوا هذه من برا بصح ما صاحبوا الناس كخان نتصاب اخرهم متماس يبان لي في برا اللي خدمه كان اللي استعدى في قشيش تسينيه الهضره سيكسون تقيس تيرجم اكسيتيرا دونك الحاجه تنزلوا تكوين هذه التسويق بيان سور تنبدل انا هضرت برا تنبدل من مانيفيستير تنبدل من كيفاش شيء بصح تنبدل من بليماننا طونكو بليماننا وتبديلها يعطيكم الصحه نبيله كلها نبيله مازال تسلا فوالا ربح
الزوج لكو هذا تيمونيش Nabila, je la connais eu 3 fois, trois fils de rêve, mais je rends hommage. Il a Nabila, Bebas Nabila, Tidjan, de Wachoul, Tkshichin, des militants engagés. Donc, la journée, la semaine de Nabila, le 12, c'est Mahmoud, c'est un témoignage, un vrai témoignage. Le 12, on était à Alger. Qui sont à la maison du Pax. Donc, j'étais à Alger avec un camarade, Ghanas Mahmoud Ougni, assassiné le 13. On était ensemble à Alger, assassiné le 13. Le 15, ils l'ont tué à Safa. Donc, le 15, Ghan Nabila, les terroristes islamistes. Les terroristes islamistes d'ailleurs, Nabila, c'est une famille de gauche, c'est une grande famille militantisme. Qui sera Souraya Ultimas ou Haïm Bukhara, les années 82 dans le mouvement syndical. Donc, c'est la bataille dans le mouvement syndical. Donc, il me dit, moi j'ai Moulanis. C'est une famille révolutionnaire. C'est pour ça que je Moulanis. Donc, le terroriste islamiste, le mois de février, ils ont tué 13 militants syndicalistes de gauche en Algérie. Entre le 10 et le 15, ils ont tué 13 militants syndicalistes. Le RHP islamiste, c'est vrai, à l'époque Châtelet, ils ont crié les islamistes pour écarter les militants de gauche et les progressistes en Algérie. Parce qu'ils mènent c'est les progressistes. Donc il a vu là tout le travail qu'il a fait à Tizi Ouzou, parce que حكاني كيك زي الصدو كيكات بالناس سليت مليح كي النبيلة سنغال هامي سنغال ديست ديماش واحد التماس دونك يتما سي بو تتذكر دونك تنوى في خدامن تنوى في كلش دونك التوريزم كذلك يدي كنا كيدينا مقران جو سوتيا اني دينا مقران كنا كيديرني العفانات باش يكارت اغي كارتين تولا كذلك تولا مازال يسمع Zito Taïtouna, à l'époque il était islamiste, il a tué beaucoup de militants, il est complice dans les morts des militants de la démocratie et des militants de gauche. Donc, mais qu'est-ce que c'est ça parce qu'il a tué mes camarades. Je rends hommage à Nabila Farhana السيئة طالما دينا نعطوا ذاك اللي وثق على الناس دينا كان il faut revendiquer le 15 février la journée de la femme et la journée de Nabila surtout. Il y a beaucoup de mots ici, Amina, Katia, Amal, il y a beaucoup de femmes à travers l'Algérie et tout a été comme ça, surtout le PSD qui ont fait un bon travail. Merci Balamé, voilà mon témoignage sur Nabila. Donc, voilà, travailleurs et représentants de Numéloc. Les travailleurs de Numéloc. الزول الاول اكيد تعلمي كي باللي صافي 8 موا كنا اون لوت كونتر تم احترامي ديالو خدامين كي السير قلع هذايا pour rendre hommage à Nabila Jahmil, l'une des militantes excellentes في الدروار في الطوف أكيد نخدم. Donc d'après les témoignages les camarades l'un des سكين خسر مليح السير خسر مليح les militants يقولن أن نبيلة جحميل. Donc يمكن نعلم مليح باللي لو كان مازال اسمه نبيلة جحميل وكانت تندير لها السيد نبيلة جحميل كان مازال كانت سنة واحدة في النيميرو كانت تثبت ديال سن باسكو سو ميليتون يعني كتقبلنا راه الحقر السيد صامو في بليزير يمكن خدام النيميرو إلى حضر السيد pour rendre hommage et l'une des militantes femmes courageuse. Il a خسر فريمون
qui l'entraîne. Donc, à tout ça. Voilà, donc le prochain c'est Nasser Khassa. Donc il est coordinateur du Wilaya Nismata. D'accord, c'est pas ça. الشوط الاول المجلس اللي syndicat de l'université, il a témoigné, courageux, engagé. C'est dommage que plusieurs travailleurs s'exprimer. À Kemal Sal Khalaf, celui qui est un syndicat, à part exemple, Hassina, Kasmat, ainsi les femmes au niveau de la question de logement, on va avec les mêmes activités. Kamel Bloki, secrétaire général SATEF, pour qu'il y ait des syndicalistes qui sont présents, parce que l'espoir est dans les luttes syndicales encore, parce qu'il faut toujours actualiser les combats, mais si on rend hommage, vous voyez, il y a normé, actualiser un peu le combat d'actualité. En tant que secrétaire général du syndicat autonome SATEF, أين لنا نبيل جهلي دروس أين لنا دروس خرط جيس الروح القبيس نبيل جهلين الروح اللي ركونتيز في منين جيس والجيرونتيا دونك السير أين لنا مخلص دروس باسكو ولاش يعني ولاش يفهم يسعى للصوص بروان نبيل جهلين نبيل جحنين ننزل رزق اللي كرا العباد دي اللي ستي ريزيستانس ما ماشي ولا ماشي او كونترا توجور ا لوفونسي نبيل جحنين توجور ا لوفونسي كيس نفس كيسير اوني كي براسك لي ميم كلاس في الحماديه مي دونك نبيل جحنين اين دنا في الدرس هما جيت نخدم قلتيني je lance un appel à toutes les femmes, à toutes les filles, à toutes les femmes, أسعد شوية للصوص النبيلة جحنين. أعطيكم صحة. تنمير. إذا غير اللي بغا تهضر نعم يتديني، سينو باسكو خلا نشعل الشمع وكان ندير غير شوية الطلاميل عالية. فوالا واللي بغا تهضر أديني، سينو on continue la discussion. La prochaine intervenante, c'est Madame Blouse Nazila, syndicaliste de l'UMPEF et militante féministe. Alors, franchement, le Kenya, pour Madame Nabila Djahnine, j'ai pas eu l'occasion de la connaître hier, mais c'est parce que j'ai essayé de faire de même à Kamensat. Je suis fière de faire partie de la wilaya Nam Gayet. أنت بغاي لي بون صحيح خالات هي كان تقراو لي خدمن في لا ليبرتي كان فاطمه السومر كا أنت اللي كان يسبقن مي نبيلة سي ان سامبول دو لا فام ميليتونت مودرن اي نتورا الجيل الجديد لكن je suis fière de faire partie de cette région الخالات اللي combattent les droits de l'homme en général et de la femme en particulier. Nous connaissons Avridis, on est donc Avridis, le mouvement, l'MCP, le mouvement Tmazir, le mouvement les droits de la femme, qui j'insiste surtout l'éducation, Anilia, Adnarbi, Tirchishin, Anfidouil Han, parce que on n'a pas l'école. Mais on arrive à réussir à l'école, ça veut dire les organismes qui l'écoute de la société. Surtout, la justice. La justice, le juge juste. Le juge,
ستريك الجوج راه يطبقن القوانين انكملان هما نربط لا جوستيس يعني من هو ننجح نريسي عندنا لا جوستيس صافي دير ننجح نطبق لي دروا ليغاليتي انتر فام اي لون يعني عندنا ربي تقشيش تقشيش كيف اسنفكين تربيه يلهان تربيه يصلحن سوا شارع كملن ونجحن كتقرر de réaliser une société moderne et égaux. Merci. الله يرحم مكاس قرن نبيلة جحنين الله يرحمك الشهداء الديمقراطية et la lutte continue. Je pense الملاقة أزكى خراطة et merci تنميرتنو. Je reste la parole est Sofiane Yahi. أشوف الأول السلام عليكم. لو سول غري هوماج اللي نجمو نمدوه لنبيلة جحنين هو سو نو با اكسبتي كاش نهار يطلع مونتي ليبريست ويحكم البلاد. هذا هي لاباس تاعنا وهذا هو الموت. Il faut combattre toute personne qui veut orienter notre pays et nous enlever toutes nos libertés. Merci beaucoup. Voilà, donc la prochaine intervenante c'est Amira, militante du collectif Femmes de Constantine et aussi militante du PST. الخير عليكم. تحية نضالية مني لكم وثاني نوصلها لو كوليكتيف دي فام دو كونستانتين. اليوم رانا هنا باش نحيو ذكرى نبيلة جحنين الفحله والحره نبيله جحنين اللي كانت اولا مناضله نسويه فنقدر تبني جمعيه نسويه في الدشره وين كانت باش بناتنا وخواتاتنا يعيشوا في الامان يعيشوا بكرامه ويعيشوا بالمساواه باش ما نزيدوش نسمعوا حوادث قتل تاع النساء وتعنيف تاع النساء. ثاني كمناضله سياسيه واجتماعيه كما ناضله حزب العمال الاشتراكي ضد الاضطهاد والاستغلال واللي مازال حاجه ديما نناضلوا عليها كما رانا نشوفوا اليوم راهم الشعب اللي راهم يتوزعوا على المسؤولين ورانا نشوفوا التهم والحبس والشوماج والحقره اللي راها تتوزع على الشعب. هذه الحاجه اللي مازالنا ديما نناضلوا عليها. احسن حاجه نقدروا نديروها تكريم نبيلة جحنين وكامل الناس اللي ضحاو كامل الناس اللي تقتلوا كامل الناس اللي تحبسوا اللي عاناوا باش يجيبوا لنا هذه الحقوق تاعنا. افضل تكريم نقدروا نديروه انه نوصلوا النضالات تاع هاد الناس نوصلوا النضالات تاع نبيلة جحنين تاع إدير عاشور تاع رضوان عثمان تاعكم انتوما اللي راكم هنايا واحد ما نستناوش حتى يتقتل واحد فينا او يتحبس واحد فينا باش تحركوا كيما راكم انتوما هنايا اللي هنا. دونك احسن حاجه نقدروا نديروها انه نتنظموا ونقراو ونسكنوا ونخدموا كيما داروا بزاف مناضلين كيما دارت نبيلة جحنين اللي رانا هنايا نحيو الذكرى تاعها. دونك غدوه ما نخليوش حتى واحد يقتل واحد فينا ما نخليو حتى واحد يحبس واحد منا ما نخليو حتى واحد من الشعب ينقاس. دونك مهما يصرح يبقى صوتنا يذوي الى ننظموا ونعرفوا نناضلوا على حقوقنا. دونك تحية النضالات ومازالنا ثوار يا نبيلة جحنين. Voilà, si quelqu'un d'Aaron veut prendre la parole, il est bienvenu. أجل لو حنايا نبي نقول bon Dieu la dana ino la ba hommage ibrahima vraiment il faut pas continuer moi il تكون يعرف كل بارتي وكل بارتي موجود ليك أبارتينا منهم بالشعب أنت من الفجية عشماري فمتى وانا بالخلع ويكون جنودا طيب قلبوت بنيك فوتي هي بس بيرسونا فوتي يقولوا فوتي لازم الشعب سيد لك هالمشكلة بينك غريب والله غريب لا تقل بين المدير لا تقل يغريب أمرك يغريب لو جايت بدل عشان
Voilà. نجوا معكم كذا بوش انا اللي كنت نهضر الصراحه انا اللي حقر اللي حقر فيهم الصحه كانوا يديروا ربي شيء انا نوطن ان شاء الله العشاء اذا نمشي الخوه ديالنا بيان نشتهي نجا كاين لكم بالليل السلطه للبارتي للشعب تنمير بنوان تنمير نبي وين يبغى نديرها باسكو هذا مازال حاج شويه ولا نديرها مازال سكري ولا كيما ندير ديباي ليبر ادينيا مي بيان سور اون دون اوماج او كومبات نبيله تحديد او كومبات دو بوبل الجيريان او كومبات توت الزول الاول سميت تنميه الكوليكتيف دي فامي ديبوندونت ديال ديال روما جايين الى بلاد حنين. Donc, elle a dit que les hommages à Guy, elles peuvent servir pour la cause de l'émancipation de la femme de la société. Donc, il a un azvit plus concret. Il a un azvit à l'égalité entre les sexes. Mais des gens qui harcèlent et des gens qui extraient Xerfan al-Khaled, nous كان ديساسين زعما pour demander les droits des femmes. Non. الحاجة اللي قلتيها ماشي باينين كتيرين انا بالفيسبوك لي بوبليكاسيون غاسمانا ديالي راسومبلومون ديرو هادي هضر. Nous, on est pour l'émancipation du rôle de la femme dans la société. On est pour l'égalité. On doit la concrétiser sur le terrain. ماشي ذا وين كان. أودينا تنمر وين تنمر في ويدي ديو سنة كوسية. لا بروشين إن شاء الله. Voilà, le prochain intervenant et l'avant-dernier, je crois. Donc, c'est Elias, membre dirigeant du PST. زيف الأول أعطيكم صحة يخلوني الدوسان. Je fais partie d'une génération du PSC اللي خلت نبيلة نوتيسيل personnellement mais ça l'héritage ضمن النور نتوي نبيلة جهنين je me reconnais زيس c'est un fardeau خدي عندي تصدر الفلامبو نوم النور نبيلة le meilleur hommage نزمر سنين c'est de continuer son combat ينخمل النور النبيلة على حسب يتنا مرين دو كرداش النور النبيلة je peux le résumer en deux mots نبيلة استوى كونتر في محقرانيف عندما فلا سواء دون الموفمون étudiant دفلا سواء دون الكومبا فيمينيست كونتر في محقرانيف نتعيش لا فام سواء دون الكومبا سانديكال soit dans le combat démocratique pour le droit syndical, pour le droit d'organisation, pour le droit d'expression, pour le droit de conscience, parce que il nous mera ça وين يقارن الحراك وين يقارن الشونجمون دي سيستم ils sont toujours d'actualité فاش السيستم نتوي يشونجي عند السيستم يدوي الميزيريا يخدم النميلوك توحقرم يخدم سنطاط يخدم تولي سيكتور الميزيريا يحقرم تنطوط الحكم هذاك نعلم نعم إن اكسبريمي علم زمينا النار إني لي شنو نبغى صف ديرها من نور النبيلة هو يسيرتو نبيلة بردينتوي elle faisait un travail de fourmi elle sillonnait les villages elle faisait tout pour être aux côtés des femmes et aux côtés de Touakhram. Ça veut dire le militantisme elle fait un travail quotidien concret contre l'injustice elle est là la justice là où elle est et surtout elle fait un vernis de tel vous écoutez affaires qui sont présents on a des syndicalistes on a des militants associatifs on a des militants féministes on a des étudiants ils ont majorité ils chargent يتوحكرهم انفت ندوك لسا بلون دو لوماجيناتنا لازم نستكلي المخ كونتر توت فورم دانجستيس اعطيكم صحة امن نغيك المير تنمير تالياس هو ندمو مازال
ومن العباد هضرن مازال الصدق ايات مثلا اجل فداون لا سلامة نون نكني غاد نذكر الرحمن يجمل طاطاي يعني كلا نسير الباسري غاد نذكر مثلا الباسري يعني غاد يجمعنا كي مثلا نغف كند يعني كند تنجمع وما دام هنينا ترح مرضى يعني تنو تصدر تنو كاسما تكر فاش كنكري منو في السنديكا كاسما نكر السنديكا تخمن له في السنديكا ولكن يعني انت تكتب مرتاح مليح ما ترح مرضى تجعل بين الجنه نقرا مثلا نكون باغي نكون طلع نكري النوم سيتادير ان النار مازال النار غاس هاك نبغيو نخدمن من كنيو توجرات نوح جينا نكنيو يتمثل نكنيو توجر كومبا في الدنيا نكنيو نجريس تديرات الكومبا متايا واتنرنو كراوني تواح كراوني جناثن اذا كان النار خلاص من النار ترى خلاص نكنيو من هراي النار نكنيو يتمثل التوسط يعني يعطيهم الصحة يعني سرور خدما سيدادير وجه تنعشر بفرتين ونوني وتجينا كناس يعني النتاج يعني دم قران اديني ويت ما تنسان لا لما نسمى مرة ادي انسان يعني مرهم ترهم البيت بس كيف نمليا تموت مليا واسمه ثلاث تنقطع تموت السنتيكا تموت ما نقريت ساتير خلقنا تسوى تاخذ الخطورة السيء تسوى تاخذ السيء يكونوا زران ساتير الخطورة السيء أتي تخلق نفسا أسكت من اللحظة يمكن ما يسمع نكون بحث كل يوم أتنيني من مثلا تمل أنه غير لا قد يكمل أسكن ما يسمع أسكن أنه غرته إلى نور مخصوص أنا رحت غردنا بس الناس وين يدخلون بيتنا دايم هذه ناس مثل ما نقري سيتادر الآن بدنا نكون نادي مرة نقري ما إلا نوجدي الحباس تخرج غاوي مرة لأن الناس مسايد فسكنون فلاسين من زويا الناس فلاسين من زويا مثلا أمي يوصل شو هذا مثنا فلات مثنا فلات فشات تنجح جنبية عايشة في بيت أسمع دخل قريش الدار أسمك الرحمة باسكو نسيت تدخل خلشي دمن يدخل خلشي دمن طيب مثلا الناس بني ويدخل القرار باش يوداك يقفى يوداك يسلم دمه في الجاير باسكو يجي دار سنة في الجاير باسكو واشو الحمد لله يظهر القرار السنديكا تحيا الجزائر المجنون خلوا شارعنا أفراد Je vais appeler Qdouch Ouicha, Sadqa Karon, Qdouch Ouicha du Zengouaran, syndicaliste. Il va prendre la parole d'ailleurs, Wahid Sadaq, Akilwahia. Qdouch Ouicha dit porte-parole l'Aïbad Sinit, Zengouaran, pour participer à ce qu'il y a dans le marche Kharata, Asini la Aslamas, Wahid Sadaq, voilà. Salam alaikum. Alors, je ne vais pas parler pendant longtemps parce que je viens de faire à peu près 9 heures de route. Je n'ai pas connu la personne pour laquelle il y a commémoration. Mais j'en ai entendu parler. On a fait chercher, laquelle smack bien. Et ce que je veux dire d'abord, je veux vous remercier Touma. Pourquoi? Parce que je pense qu'il est très important que la mémoire, qu'on n'oublie pas, qu'on conserve une mémoire sociale et qu'on n'oublie pas tous ceux qui se sont battus en Algérie. C'est très important pour elle et pour d'autres. Et pourquoi aussi c'est important? C'est important parce que c'était d'après ce qu'on m'a raconté et je connais ceux qui l'ont connu de très près. C'est une personne qui était pour le progrès. C'est une personne qui était pour l'égalité. C'est une personne qui était pour la justice. Et c'est une personne qui était pour la justice sociale, pas simplement la justice au sens absolu
du terme. Et c'est pour cette raison que ce soit en tant que syndicaliste ou en tant que militant des droits de l'homme, je tiens, mes amis m'ont demandé de prendre la parole, même si je ne la connais pas, je pense que c'est très important de dire tout le mérite que vous avez et tout le mérite qu'elle a eu, même si maintenant elle n'est plus avec nous. Mais j'espère qu'on continuera pour elle et pour d'autres à commémorer et pour elle et pour d'autres à poursuivre le même chemin ensemble. C'est important pour ce pays, c'est important pour nos enfants, c'est peut-être important aussi pour toute la région. Donc c'est pourquoi je tiens à marquer, même modestement, ce rassemblement, cette commémoration, en vous disant merci d'être venu et j'espère qu'on se verra dans d'autres circonstances pour d'autres luttes aussi. Merci beaucoup. Voilà. On va donner la parole à Issa. Voilà. زول في التونس زول في الأول زول في اللنسة نبيلة الله الناس وعلم باش نسمع هاد المسلاية ونتسمسلا غير في نبيلة ويتوسيس مام سيس نخت الحلم بازين سنا الفاميليان سن مام ميو سنرا mais nous sommes dans les années 70 et les années 70 et 74 اللي هاك الكوليج يقرا السيوم et ben la famille جحنين خلفنك في لنا نسقيين ديسان on les envie نبغى ما قبلوهني ما نزمر parce que très libéral pas au sens économique pas au sens capitaliste. Parce que بابا سيما اللي مدكلك يا راسل تلوس المسافه جديد قبل مدان تاتات سيتي ان بليزير دونك من مسايد في نبيله الى قد مسلاي في غدا قرنا كل زيروسكا نبيله الزوار الغاشي نبيله غنو نبيله كيتنا عندي ديس فاميلياس دي مدكاليس وين كيختارون أنه يعني contre le système capitaliste et contre l'anarcho-islamisme تموتنا pour la question, la vraie question identitaire تموتنا تيل بزيروس كارثة ولا شيء نبينا تمطوط والله عاود نحكو سقراك السيوان ما حني فيزي وزو والدنيا واش بعد الدنيا ثاني واش زاملي زينب داخل لاكلاس استاذه وينا غلطيني استاذه تتسنق لاكلاس وديني استاذه تتسن واشو ناس خاطر تتسمى راه حبست كاع شو اني راس تعرف قال لما انا يا ريت لو كنت أستاذة أنا ستسيكتا نجوي بأترفنك في ملتين باسك ما تعطى درجز سيبو تشوط أترفن باشو عرف ما لا عجب درجز باسك heureusement le salut تمزغان ça a toujours été la femme depuis Tinhinan depuis Dihya et moi je le rappelle Dihya تماسي عقبة تمتاكتك مستوكل سودنيت في الناياس ذويس واشي تسمنا ذويدي تاكنير ذن أرقاز عقبة طرق بنو سيادة يتقرنا كان لكن أنا هذا باغ تعلمت الإسلام اسبانيول ماشي تعلمت التمازيغ ماشي تعلمت البروغري ذا أرقاز تيخدم تيخوثا وتسوخوالي سنوية داكور داير الحقار دي نقشعتي موسى بن موسى ناس بعد تساويت لو يدي وسن ربك العربي ايتترا ميون دنياشتا باسكو le salut, je répète, le salut de Bourtaïm, ça a toujours été la femme. Elle m'a Fatma Soumer et après Fatma Soumer. Je me rappelle, Asmi Douine,
Enfin, je me règle les questions, mais ça c'est mon avis. Si la vie n'est pas là, tu fais qu'à des walis, يبغى ونو يبغى لا تقدرك الغشيم ما يبغى لا شي تقدر الشيء غادي تخممك كان تخممك او ما يحسيك تقدر تيم كذا انا تقدرك تخممك ما نسفهم تري بيان مو نسفهم راك ولي مكبريديس ما نقيم دين دانن افون تو دين دانن افون تو دونك راح هي يسميس اتقلق انا المهم كانوا طولايرها اسكو الحاليين تعيش اسكو الحاليين تعيش اقلق ايمونسيبي امسو طول القبائل كونيس القبائل الخالات مراه انسان سواح قرنت ديال القبائل يخمن سواح قرنت نبدل اللبسه لوبسكورونتيزم نبدل تروح ذاك السلايف تمطوطي ديك فلا كان شتا تروح لو كومبا نبيلة جو دي aux camarades femmes c'est un gros fardeau c'est une grande responsabilité إلا تمطوط راه تيرفدن كازي قبل الشتاء دونك وكانت لنا بها الساي النهضر لتزيروسكا ما إلا لتزيروسكا يون هادي تمخمخك مليار هادي حقريخ الثمن هادي حقرا زوالير ويتنين السفارة غروماديش ما إلا لتزيروسكا مازال تقيم ليكول الجيريان ارابيزي وكي تموت السعودية قراص لونجلي تمورتي سنتين تعرف علمن تعرف جاتي القران جاتي الادب جاتي وين يطر مي علمن السبيرات ترفد قرا لونجلي نكني لو كومبا نغ الواحد نبيله ارسا مازال نتقال فيه اون فو با بوزي ما الا تسيروسكا مازال الويكاند الخميس الجمعه لا الجمعه البور 4 ايام هذه يقيم ويخدم راه c'est des devises qui se rehonnent. Et ensuite, qu'est-ce que veut dire aussi Israël l'islamisme, le terrorisme, etc. الجماعة بالعين شفت راه باقيت وهرومة تغط سيد الجزائروس كان قيمة كان voici الجزائروس كان ما تبغيم لو كومبا نبيلة ولا كيما قلنا من نبيلة تا كيما قلنا من نبيلة سي لوكازيون ما قيمة كان باش تسلو ماشي باش تسلو اكمل لو كومبا ينير الفو لو كومبا مازال يبدا بداتي رامي مازال لو فري كومبا كي a été mené durant وقبل ديجا اللي جاي 80 وين راكم يتحضر نبيلة on a présidé ensemble la première réunion de préparation du deuxième séminaire, l'MCB, deuxième séminaire à Caïr, par rapport à Kouren, ensemble. Et le mouvement, aujourd'hui, Nsaatamour, Tarnas Tamazra, Tamazra, Al-Sayir, Al-Salir, Al-Nourmatif, la langue de Smazir. أنو السيدين أنو النبيلة ديمدو كالي خدمان ذانو تامورتين لافريك تونور ماشي الحفطرات شي تبرون ماشي نو سابور صحراء الغربية تيلي مي واش الغربية واش الجمهورية العربية الصحراوية سابور البوبل صحراوي دي لينديبوندونس il faut un autre système تيليساوي قال لي راه ناخذ المروك تونس دويت سي الكولونياليزم اللي خدمان Donc, Nabila, en tant que dia, en tant que projet de société, nous sommes émancipés, que l'égalité en femme. La femme d'elle, voilà, d'elle, Nabila le remet en cause même le 8 mars. Toutes les journées de Glenor,
Les droits ont en tant qu'Emden, parce que les droits ça veut dire que tu minorises aussi la femme. Et là, c'est spécificité, ça d'abord. C'est vrai. Mais le droit en tant qu'Emden, comme tout Emden, mais tu dis que l'Emden, c'est le merde, c'est ma fille, ويعطيكم الصحة ويجيكم السلامة ويجيكم السلامة. Bon, mais à côté, il a demandé la parole Wissam et vous dire quelque chose, mais avant que à la côté, parce que il y a une place d'ailleurs, il y a l'acteur Miqal Nabila Jahlin, ils ont fait un truc en hommage. parce que ce canal a demandé la parole, demander la parole, c'est la parole. On va se faire un déplacement au Réna, juste pour aller chez Tishmaïn, voilà, il y a une place d'ailleurs. C'est des grands des places, mais il y a une acteur Nabila Jahlin, on va attendre là-bas. En attendant, qu'il y ait une casino ou qu'il y ait une grande place qui va porter son nom, et pourquoi pas, Bon, d'abord, je veux dire que le combat de Nabila Jahlin, c'est une raison quelque part d'essayer de récupérer son combat. Parce que quel que soit le parti politique qui veut faire ça, mais